Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Super kontentu pa nos sigui atrobe huntu ku bosnan pa kompartí atrobe un jornada di informashon i di kosnan interesante. Awe nos a bai trata un tópiko no solamente interesante pero nesesario den nos komunidat. Pa basta tempu kaba nos ta papia di ilegalidat pa loke ta trata e asuntu di imigrashon, hende ku ta drenta via di laman, hende ku ta drenta ku avion komersial pero no ta bai bèk na nan lugá, en fin, mil i un kos ku ta krea un situashon di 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 deskontròl pa loke ta trata e kantidat di hende ku nos tin riba nos isla. Nos nos ora tin biaha bo ta puntra kuantu hende di tal nashonalidat nos tin? Senso por papia pero tin hende ku no ta registrá, hende ku ta anyhow konsekuentemente tin hende ku ta purba un manera di biba di un forma kisas fuera di e marko legal. No solamente pa loke ta trata su status, pero su sustento, es decir, comete actonan di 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 ladronicia, di estafa, di busca un chance di sobrevivi y situacion di nos paisnan bisiña, no necesariamente Venezuela so, pero tin diferente pais den nos region cu ta pasando den situacionnan cu ta crea e necesidad pa cierto hende di bay busca un miho calidad di bida. Nos tin un problema serio ku nos a papiele den diferente programa resiente ku ta e nesesidat ku nos tin di personal, di hende pa trabou den diferente renglon. Entre otro a habri awor aki e preokupashon den e sektor di hòreka ku kisas semper ta tei, pero e ekspanshon di nos produkto turístiko, e desaroyo di nos produkto turístiko ta hasi mas nesesario e kantidat di hende ku nos mester awor aki i lo bai tin mester mas tantu ainda asina e hotelnan nobo habri etcetera. Tin mil i un rason pa kual nos mester di material humano importá, perfekto, pero e mester sosodé di un manera strukturá. I nos sa ku tur loke sosodé Venezuela, Colombia, República Dominicana, Haiti, tin diferente paisnan ku su siudadanonan ta buska un manera di un supsistensia ku mihó kalidat. Anto Kòrsou sigur ta un paraiso, aunke hopi di nos no ta rekonosé esei. Tin biaha nos no ta mira e kantidat di oportunidatnan ku ainda Kòrsou tin pa desaroyá servisio, pa desaroyá e entrepreneurnan. Mira kuantu kos nobo nos tin na Kòrsou ku a surgi di un idea. Manera un amigu di mi ta bisa, esun ku no ta soña no ta yega niun kaminda. Anto nos por soña i purba di trese produktonan e kaminda kisá nos por bisa produktonan di servisio, por ehèmpel. Pero ora ku nos ta papia di e parti positivo di Covid, kuantu servisio nobo a nase debí na e pandemia. Ta p'esei awe nos tin huntu ku nos Señora Shareska Nicolaas. Señora Shareska Nicolaas lo ta e promé bia ku nos ta kombersá kuné i semper ku e ta bini ta ku notisianan alentador, den e kaso aki pasobra tantu pa pais Kòrsou komo pa esnan ku ta bibando den un situashon ilegal, E ta, e ta, e ta un problema. Kon ku nos mir'é? Señora Nicolaas, un felis anochi. Danki pa dia atrobe huntu ku nos. Un plaser. Bon bini. Danki. Danki, German. Danki pa e oportunidat. Un plaser grandi. Señora Nicolaas, nos a tende i nos a mira durante di un konferensia di prensa, nos a siguiele online, ta tin diferente eksposishonnan interesante, pero hopi hende ta papia di riba e lugá. Riba e lugá, kiko riba e lugá ta kome i bebe? Riba e lugá ta un proyekto di registrashon i legalisashon di Minister di Hustisia pa e personanan indokumentado den nos pais. Manera bo a bisa korektamente den bo introdukshon, tin un grupo grandi den nos pais ku ta wak e oportunidatnan ku pais Kòrsou ta brinda i nan a bini di forma legal i inlegal akinan pa un mihó futuro. Di mes nos ta den un temporada di ekspanshon tambe, ke men di nan ta dunando nan aporte tambe pa e desaroyo di pais. Anto Minister di Hustisia ku zeg maar ku e backing di Raad van Minister a bini ku e proyekto aki pa. Legalisá mas tantu posibel persona ku ta dunando e aporte na nos pais na e momento aki. Señora Nicola, si nos ta papia di di riba e lugá, nos por papia di un periodo di grasia pasobra hopi hende ta bisa, inkluso tin negoshinan ku ta hasi propaganda den eksterior, lokual ami ta kere ku ta un tiki E ta fomentá ideanan ku no ta korekto, serka hende ku ta bisa, ah no, Kòrsou ta bon pa bai, pasobra tin un hende ku a hasi propaganda ku nan ta bai drecha tur kos pa nos. Anto e ta e ta un periodo di grasia realmente òf? Wèl, hopi bia periodo di grasia ta wòrdu usá manera bo ta legalis, bo ta gewoon skibi bo nòmber anto bo haña bo pèrmit. Esaki no ta e kaso aki. E ta un proyekto, un periodo di legalisashon pa hendenan ku ta na Kòrsou kaba. Ke men di e lokual bo ta bisa bai hasi propaganda pa bini anto awoki mi ta bai regla bo kos esei no ta e manera korekto. E manera korekto ta ku si un hende mester di un hende djafó e ta buska un hende pa hasi algu p'e i e ta laga e bini. Pa ku e proyekto aki bo mester ta ta na Kòrsou promé ku diestres di novèmber. Promé ku diestres di novèmber. Sí, esei ta hopi importante ke men di no kore bin awor ke so bo ta lat. Ya. Awor si un hende a drenta via di laman, por ehèmpel, den un lancha ilegal, kon kon por tin un registro di su fecha? Sí, nos ta traha ku un e hende ei a bin patra. Ke men mayoria bia e ta manda sèn bèk su pais. Ke men e tin un algu ke el a manda sèn bèk. Si e no a manda sèn bèk mes, por ta el a bai un un di e organisashonnan ku ta yuda e imigrante, bivoorbeeld un Salud pa Tur. Por ta el a bai einan pa un konsulta. Òf por ta el a bai renobá su pasport riba su serka su kònsel. Ke men di òf e tin yu ta bayendo skol, anto tin un prueba dje einan. Ke men di ora tambe e ilegal òf e indokumentado ta na nos pais, e no ta registrá ku el a drenta, pero tin otro registrashonnan ku e por mustra ku e tabata te. Lokual si e no por usa ta un Herman ta bisa, no, e shoin te i fe aña pasá, mi ta wak e tur dia ta pasa Sí, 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 sí. No, e ta pasa dilanti mi kas tur dia. Sí, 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 no, esei sí, nos no por tuma. No, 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 no. Ok, ok. Nos a konosé algun temporada pasá Brug Tower. E ta algo mas o ménos den e mesun direkshon? E ta un tiki otro ku e mesun meta sí. Mi ta yama es kada bes un programa di registrashon i legalisashon. Pasobra banda di e legalisashon ku lokual nos a hasi den Brooks Tower, pero tambe nos a hasi ku integrashon responsabel un par di aña pasá. Korekto. Ku nos a papia di esei. Ku nos a papia over di esei. E biaha nos ke un tiki mas informashon di e persona tambe. Nos ke sa kon bini e persona ki ta aki, kiko ta su background pa ku estudio, kiko el a hasi. Nos lo puntra un tiki mas informashon di e persona. Anto e intenshon di e informashon ei ta pa gobièrnu por bini ku un maneho di migrashon. Pasobra nos tin awor aki un maneho di Minister di Hustisia pa ku entrada pa dunamento di vergunning, pero eigenlijk mester tin un mene un maneho riba dje ku ta un tiki mas grandi, ku ta bo ta tene kuenta ku skol, bo ta tene kuenta ku infrastruktura den bo pais, hospital, etcetera, etcetera. Anto nos ta spera ku informashon ku nos ta haña adishonal awor aki lo por duna gobièrnu e kuminda pa bini ku e maneho ei. Ya, ya. Ya, si mi ta kòrda, por ehèmpel, mi a yega Kòrsou 43 aña pasá. E tabata un proseso sumamente fásil. Ademas, bo por a konta e e e personanan, e e estranheronan Kisa exagerando un tiki, pero e ta un realidad. Laga nos papia di venezolanonan, por ehemplo, bo por a konta e kantidat di venezolanonan ku ta tin. Awendia situashon mundial, situashon migratorio, situashon tanto di Kòrsou komo e otro paisnan ta pone ku nos no solamente ta risibí pero ku mester buska. Awo poko dia pasá kombersando ku algun stakeholders den mundu di laboral, Nos a nos a bisa ku si mester por ehèmpel, mi no ta kòrda e sifra, pero nos a papia di un par di mil trahadó ku mester bin Kòrsou pa por yena e bashí ku ta bai krea e eksistensia di lugánan grandi nobo pa hòreka. Tin un coordinacion, señora Nicolaas, den e caso aki, pasobra mi ta kere cu bosan tambe ta envolvi y bosan tin cu wak na futuro. Pasobra, en berdad, nos a papia cu e, si ta 4000 hende, laga nos bisa, mester aloca 4000 bibienda of a lo menos e cantidad di bibienda caminda e 4000 hendenan ey por biba, mester wak scol, mester wak, tin algun, algun maneho multidisciplinario cu e otro entidadnan pa, pa premira esey? Esei netamente ta e maneho migratorio grandi ku ke bini kuné. Anto eri si bo tin un tiki informashon di lokual bo tin, pasobra awor aki bo no tin e informashon ei, bo por kuminsá plania kiko bo mester. Un bon di e trayekto di legalisashon aki tambe ta ku ora nos legalisá hopi hende, Hopi hende lo por bai na e 4000 cupo di trabounan ei. Pasobra esei ta e problema cu e bedrijvennan tin awor aki, cu di mes nan no ke traha cu un persona indocumentá. Correcto. Despues cu e persona bira documentá, e ta bira un posibel trabahadó di e compania ei. Ok, ok, ok. Ok, awor nos tin e parti general mas of menos cubrí di kico e proyecto di riba e lugar ta come y bebe. Awor e e laga nos cuminsa un persona ya nos a bisa cu e mester e mester ta akinan prome cu dia 13 di november 2025, no? Anto e e persona necesariamente mester ta eherciendo un trabou of un persona cu no tin trabou tambe por aplica? Un persona cu no tin trabou pero ta haciendo trabounan riba su mes, nos lo bisa e persona ey bay lanta bo mes negoshi. Pasobra nos tin hopi hende ta limpia cas, limpia cura, nan ta core trece cos aki, dus nan a traha un negoshi eigenlijk, pero cu no ta regla. Kemende e persona ei mester pidi e petishon komo negoshi propio, anto deklará ku e tin e intenshon di bai lanta su negoshi propio. Ora e ha. Pa mi komprondé bon, es desir, e por bai hasi un petishon di intenshon? No, lokual e ta hasi ta, ora e ta pidiendo e petishon serka nos, nos mes lo pone un deklarashon di intenshon standarisá serka nos pa e por gewoon yena firma. Anto eri a base di intenshon ei nos ta dun'é e permit pa ku negoshi propio. Ora e tin e permit di negoshi propio, ori e tin ku bai kana su kaminda, bai Kamara de Komersio, bai meo pa pidi su permit pa e por lanta su negoshi. Anto ya den seis luna e tin ku manda esei pa nos. Ok, ok. Es decir, e ta bai, e ta apliká pa un permiso pa negoshi propio. E ta haña seis luna pa kana su kaminda, reuní tur e trámitenan, tur esei. Anto mas o ménos ki sorto di dokumentashon e mester? Wèl, pa Kámara de Komersio mi no sa presis kiko bo mester, pero mi ta kere ku no ta hopi kos sí. Pa bo. Pa imigrashon? Pa bo, no, pasobra ora bo tin, pa nos bai e pèrmit kaba. Ke men di bo ta gewoon, bo mester bo pago ku bo a paga pa e permit, bo mester bo akta di nasimentu, bo mester bo buena kondukta, anto eigenlijk ku e deklarashon di intenshon pa lanta e kompania. Esei ta un deklarashon ku mi ta redaktá kaminda un karta, kaminda mi ta manifestá mi mes, no ta un formulario. E ta un formulario. Ah, e ta un formulario. E ta un formulario ku nos ta bai introdusí nobo. Huntu ku e trayekto aki. Anto eri bo ta yene nomber di bo kompania, ki intenshon di e kompania ta, ta un kompania di limpiesa, ta un kompania di por ta bo ta bai gewoon trese kuminda pa hende, tin diferente kos ku ta bezig ta pasando. En todo kaso mi ta bai haña e informashon einan. Korektamente, korektamente. Si mi ta komprende bon, anto e ora mi tin ku bai atende promé mi permit di estadia di siudadano pa mi por keda legalmente riba Kòrsou. Anto despues, una bes ku mi ta logra reuní tur mi rekisitonan, e ora ei mi ta apliká pa un permit di trabou. Si ta esei bo ke. Si ta e, si ta, no, si ta pa mi traha mi mes negoshi. Ah, no, bo mester apliká pa trabou mas. Bo ta, no, pasobra esunnan ku ta apliká pa un permit di trabou, ta esunnan ku ta bai traha serka un doño di trabou. Pero si ta bo mes negoshi bo ta bai lanta, Mene Germán a bisa, bo ta bin seca, bo ta den e proyecto aki, bo ta aplica pa bo permiso di negoshi propio, cu e declaracion cu bo ta bay lanta e negoshi, ora bo hañele, e ora bo ta bay cana e tramite. pa lanta e negoshi mes. Ke men eigenlijk bo tin un negoshi ku no ta reglá. Dus e ora bo ta bai regl'é den e parti ekonomia. Legalis'é. Exactamente. Ke men bo ta legalisá bo mes promé, anto despues bo ta bai legalisá bo negoshi. Pa yam'é asina. Ok, ok, ok. Si. E tin un un kosto establesé kaba pa e permit? Pa nos permit, si mi no ta rata, seishent di 35 florin. Anto bo ta yele eigenlijk pa un aña. Pa un aña. Nos ta duna bo pa un aña tambe, pero nos ke pa bo bini den e seis lunanan ei, bo dis manda nos bisa nos, ey, m'a logra ata mi mi Kamer van Koophandel ku mi vestigingsvergunning ku ta e permit ku bo tin mag di tin un negoshi den nos pais. Ok. Si mi no a logra den e seis luna, por tin un verlenging? Er, bo tin ku eigenlijk manda informá nos. Bo ta, si ta bon, bo tin bo prueba ku bo hasi bo trámitenan, bo ta bisa nos, ey, m'a hasi mi petishon na Pero meo. tin un kos ku ta pegá un Pero, kaminda. exactamente, ata e e prueba aki. Dis manda informá nos ku bo ta bezig, hè, pasobra E ta p'esei minister ke pa bo pa mi tende di bo den e seis luna ya bo no ta pasobra bo mester sa kon hende ta baña bo permit ke men bo ta bai un tiki den un slow motion no ga keda ke gas riba dje pa bo kabi regla tur kos. Ok ok oh m'a tende ku tin un permit di tres aña tambe kon esei ta bai? Wèl minister a publiká un maneho un par di siman pasá kaminda ta posibel Pa bo paga pa mas ku un aña, anto bo ta haña un permit mas ku un aña tambe. Por ehèmpel, bo ta traha na garashi X, anto e ora ei bo ta bisa bo doño di trabou, bo sa, eigenlijk mi ke mi ke tres aña. Mi ta paga pa tres aña, bo ta oké pa para garantia, ta bisa bo oké, firma bo kosnan, men pa abo ku bo famia, bo ta paga pa tres aña, anto bo ta hañ'é pa tres aña. Naturalmente esei ta gewoon un maneho di minister ku ta. pa locual ta normal. Ok. Te trahadó ta disidí si mi ke pidi el pa un aña òf tres aña. Pa ku e permit, dor ku e permit di estadia ta di e migrante, ahorita e ta disidí, ta e tin ku pag'el tambe. Ok. Pero pa ku e proyekto spesífiko aki, si bo ta trahadó òf bo ta famia dje trahadó, tambe bo por usa e posibilidat di tres aña, pero pa esun ku ta bai lanta su negoshi propio sí minister a bisa nò. Bo tin muchu kos di bai regla ainda, ke men di mi ke wak bo promé, ke men ta pa un aña so bo por pidi el, anto pa bo bo tin bo seis luna pa bo bin mustra mi tur kos, despues di e un aña ei, si tur kos a bai bon, bo a bin demostrá etcetera etcetera, i si e ora bo ke paga pa tres aña, bo por haña pa tres aña. Den e den e estenshon. Pero pa ku e proyekto aki, e hende ku ta lanta su negoshi propio ta un aña so e por paga i pidi i haña. Ok, ok. Es decir, pa mi, si mi comprende bon, pa mi, pa nos televidentenan sa, si mi ta bai aplica pa doño di mi negoshi, mi ta bai traha un eenmanszaak, por ehempel, Sí, korekto. mi ta hañ'ele pa un aña. Den un aña di tempo, mi tin espacio pa mi demostra mi responsabilidad, mi conducta, mi seriedad, Ku e negoshi, anto e ora ei despues di un aña mi por pidié pa tres aña. Korektamente. Si mi ta bai apliká, mi tin un persona ku ta bai firma pa mi ku mi ta bai traha p'e, anto e ora ei di biaha mi por pidié pa tres aña. Awor, si si mi, den e kaso aki por ehèmpel, si mi tin tres yu, kon ke men e tres yu tambe ta bai ta bai aden? Sí, pasobra e persona ku ta Lokual na hulandes bo ta yama e afhankelijk gezinslid, esun ku ta dependiente di esun ku ta traha sèn, ke men mayoria bia bo tin un kabes di famia ku ta traha, e tin e permit di trabou, anto e tin den kaso di reunifikashon familiar e tin e kasá ku e tres yunan. Si e bisa mi ta bai pa un permit di tres aña, si e tin sèn pa tur e kuater hende e por paga. I nan tur ta haña pa tres aña, pasobra nan ta sigui e. Pero si e tin, e ta bisa, no, eigenlijk un aña so mi por paga. E kasá no por bisa, ey no, ami ta paga pa tres aña i haña. No, pasobra nan ta sigui e. Ok. Ke men no por hasi, por ehèmpel, ku mi ta paga pa tres aña, pero kasá ku yunan ta pa un aña so. Por, Por. por, pero ta dependé bo saku, no? Pasobra bo por hasié pa 2 aña tambe, ta dependé kuantu sèn bo tin, dependé kuantu sèn bo tin pa paga. Si, pasobra mi tin ku paga kada aña mesun montante. Korekto. Den e kaso di nos a papia di negoshi, di si mi ta bai registrá mi negoshi, 635, por ta tin algun diferensia chikitu, mi no ke pone señora Nicolas den e kompromiso di papia sifra eksakto, pero e ta bai bin riba online. Si, pero i esun otro di pa traha pa un hende? Pa esun di trabou, mi ta sa sigur, pero mi sa si esun di famia ta 655. 655. E no ta mas ku 655 pa aña. E ora ei pa aña. Si mi ta bai pa pidi pa uno ta 600, pero ya si mi ta bai pa dos, ya ta bira Ya ta mil dòbel. i piko. Ke men den e kaso ku nos ta tin, bo tin e tata, bo tin mama ke tres yu, pa un aña so ta sinku bia 655. Korekto, Awor bo bai korekto. esei mal tres atrobe, Ya, e ta ya, bira ya. hopi, ta un ta hopi Ok, ok, kuantioso. ok. Sí. Pero e ora ei sí mi por pidi pa ami komo trahadó pa 3 aña, anto mi ta pidi pa mi famia un aña, anto tanten mi ta reuní e forsa pa mi verleng esun di e famia. Korekto, Ok, korekto. ok. Ke menshonan e ta un proseso ku segun mi ta mirando aki ta no tin opstákulo pa un hende legalisá su mes. Obviamente sí e tin un kosto, pero nos ta papiando di hende ku supuestamente a bin pa traha, ku tin un trabou òf ku tin un hende ku por para responsabel p'e. Den e kaso aki e doño di trabou tin un algun pago ku e tin ku hasi òf e trahadó tin ku hasi tur e pago? Den e proyekto aki ta e trahadó, dus e migrante, tin ku hasi tur kos. Ban pone si bo ta trahando se ku hende, ora bo kaba di haña bo permit, e ora e doño di trabou mester kana e trayekto pa bo permit di trabou. Anto esei tambe tin un kosto na dje ku eigenlijk ta e doño di trabou tin ku paga. Mi ta bisa eigenlijk pasobra den práktika bo ta tende aki aya ku e doño di trabou ta kobra e trabahador. Ya, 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 ya. Ya, aki nan ta rasonnan ku ta difícil pa bo te hasta pa controla. Paso bo ta bisa un trahador, ya mi ta paga e pago pero mi ta kit'e fo'i bo salario. Of tin trahador ku ta bisa bo sa kiko bo no tin sen no ta na of doño di trabou sorry ku ta bisa mi mester di e trahador ki no wòri bo no tin sen mi ta paga e pago kon tal ku bo ta pasobra tin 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 nesesidat di sierto di sierto ku ta bisa sierto renglon di sierto tipo di fishi ku nos no ta haña fásilmente den nos komunidat. Nos tin un kaso, señora Nicolas, ku ta e hecho di e tramitadónan di pèrmit. Nos a yega di tende di hopi hende ku a haña Cuba manera nan ta bisa, ku a haña sla, ku a haña dak, ku a haña palu, pasobra tin hende ku sea no ta hasi e trabou, sea no konosé e manera pa hasi e trabou òf simplemente hende ku i tambe tin hende ku ku masha hopi seriedat ta hasi su trabou ta m'a yega di tende di hende por ehèmpel ku un persona a yega i puntr'é no pero mi ta bai hasi no no tu kosnan asina aki mi no ta hasi mi ta hasi mi kosnan manera ta anto esei tambe ta di elogiá paso no ta nechi ku nos ta haña hende pa hasi un trabou i kontribuí pa kai den ilegalidat si e deseo di gobièrnu ta pa hustamente yega na un estatus di legalidat den e sentido aki. Semper lo bai tin un problema, semper lo bai tin un hende ku ke pasa boi mesa, pero a lo menos si nos tur ta kontribuí, i den e kaso aki mi ta haña fantástiko, kualke hende por pensa ku mi ta hasiendo propaganda polítiko òf propaganda pa e proyekto, no, simplemente ku e ta un problema ku ta birando serio den nos, i e ta serio kaba, pero e ta pinta di bira mas serio. Anto akinan tin un proseso ku mi ta mira ku en bèrdat tin espasio pa legalisá tur loke ta ilegal. Ke men borron y cuenta nobo, manera nos a bisa ku mi ta spañó mi ta papiamentu. Ke men nos a papia di diferensia ku di esaki ku Brook Tower ke praktikamente e idea ta mesun kos, E intencion solamente cu tin un mecanismo diferente. Awo, nos a bay un pausa, señora Nicolas, y ora cu nos bini bek, mi ke pa nos pone paso pa paso loke un persona mester tene cuenta y loke un persona mester haci den e dos casonan. Aunke nos a papi'el den termino general, pero hopi bia ta importante pa bosan compronde bon kico tur e paso. E cos aki e ta un maneho cu mester cuadra cu ley. pero ku mester tambe eksigí di esnan ku ta bai apliká, na promé lugá e honestidat di no bin ku papelnan falsu, papelnan forká, papelnan traha ku masha hopi bia outoridatnan lokal a a haña nan mes. Si bo tin ku buska un dokumento afó, mi sa ku tin bia ta difísil pa bai, bo ta manda busk'el ku un persona, e dokumento mester ta legal, hopi bia ta bin bek kosnan ku no no ta legal, anto tur eseinan ta kosnan ku ta agilisá e proseso. Si tin algun penalidat, por ehèmpel, si bo ta bin presentá un dokumento ku no ta legal, hopi bia no ta bo falta, pero pa falta di seguridat i di traha ku hende konfiabel, bo ta kai den situashonnan ku lamentablemente ta frena bo trayekto, ta frena e intenshon di hasi bo bo status legal. Ku permiso di nos invitado, nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos a kontinuá ku mas. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Oh, Rosancho! Hey, Basmiri, kon ta? Bo sa, tur biaha mi mira sonrisa den bo kara no, mi sa kore bon servicio ta di lap de mèt. Ora mi ke prek na kas. Piu! Na trabou. Piu! Te hasta na laman. Piu! Awor sí Pasmiri por come. Danki. Si bo por yega lap de met, lap de met. Ata Pasquiri, m'a lubida di paga mi cuenta, ban bek, ban bek. Hesus! Piu! Si bo por yega lap de met, lap de met mester yega cerca bo. Piu! Televidente, nos ta continua cu mas. Nos invitado, señora Shareska Nicolas, ta representa e proyecto cu nos ta awe contento di por anuncia cu tur hende cu tin e preocupacion di legalisa su status na Corsou ta bay haya un oportunidad. I di otro un banda, e empresarionan, e doñonan di trabou ku tin e preokupashon di nesesidat di hende, e problema di e status legal ta bira tin bia un situacion dificil, lo bay tin un solucion. Prome cu nos continua, nos ke corda bo cu nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Medicos, un organisacion cu mas cu 45 aña dunando servicio na nos comunidad y manera semper nos ta bisa cu e palabra confiabilidad su dilanti. E confiabilidad tanto pa abo como cliente, pashent, usuario of tambe pa esnan den e cadena di cuido cu mi sinti resultadonan confiabel pasobra hopi biaha un tratamento, un diagnostico ta cuminsa cu un test di laboratorio y ta pesey e mester ta confiabel. Labdemed, Laboratorio de Medicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar great pa bo haci compras den un ambiente di cas, di famia, den un ambiente dushi, ademas di productonan di calidad, productonan fresco, pero loke semper nos a pone enfasis riba dje, un bon servicio. Esey ta nos miho orguyo, cu ta e servicio cu nos ta duna na nos clientenan pasobra Bon Bini ta bo cas. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial. Nos ta bisa semper ku e momento final ta algo ku nos mester inkluí den nos proyekto di bida. Tin bia nos ta mir'é komo algo ku nos no ke papia di dje, tin sierto tabú. Lugá e kos ta yega un dia ta tuma nos di sorpresa i nos no tin nada reglá. E ora ei bo mester pone tur loke bo tin ku hasi den man di un ekipo profeshonal ku konosé tur e pasonan ku mester duna. Einan tin inkluí kosnan legal, hurídiko, tin kosnan di religion, tin kosnan di ekonomia, tin kosnan di sèn, tin un kantidat, te asta tin biaha e manera diplomátiko di tuma sierto desishonnan entre famia. Paso ta kosnan ku hopi bia e doló mes no ta permití bo hasi loke bo tin ku hasi. Ta p'esei nos ta rekomendá bo Agensia Funeraria El Señorial i su seguro di entiero, ku ta un garantia ku si akaso algo sosodé repentinamente, bo no tin doló i kabes. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. Na nòmber di Sambil, Sambil tur e dianan aki manera semper Un kantidat di evento, nos tin un kantidat di kosnan prepará pa henter famia i nos ta kontentu trahando dia pa dia. Tur e famia di Sambil ta druk bezig ku e desaroyo di tienda Sara ku ta bin establesé na Sambil pronto. Ya den un par di luna nos ta tende ku tin apertura di Zara, un pakus famoso i di gran kalidat mundialmente rekonosé, i Kòrsou lo bai tin e orguyo tambe di por ofresé na tur su bishitantenan i na pueblo di Kòrsou e tienda Zara ku tur su produktonan di kalidat. Sambil, the one and only. I na nomber di Curinde, Curinde a krea pa Kòrsou un palanka masha grandi pa Kòrsou su ekonomia, ku un nètwèrk di invershon, un nètwèrk di negoshi ku ta funshoná positivamente no solamente pa propagandá Kòrsou komo un lugá ideal pa establesé un negoshi den e kategoria di free zone, bou di e régimen di free zone, di zona liber, pero ademas di esei e kantidat di rekisitonan ku Kòrsou ta ofresé ku nos a kumpli kuné, e kantidat di sertifikashonnan internashonal ku Curinde tin, tur e benefisionan ku Curinde tin pa ofresé, ta hasi di Kòrsou e lugá ideal, ademas di nos gran orguyo, nos posishon geopolítiko ku ta ideal pa un negoshi manera esun ku bo ke establesé. Curinde durante un aporte fundamental na nos ekonomia. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curende.com òf yama nos na 737 6000. Nos a continua. Nos invitado, señora Shareska Nicolas. Señora Nicolas, nos a papia di e, e, e paso a paso, manera nan ta bisa, di un hende ku e ta na Kòrsou kaba, ku a drenta, e ta un kondishon di a drenta despues di dia, sorry, promé ku dia diestres di di novèmber, novèmber 2025, aña pasá, diestres di novèmber ta e lastu dia ku un hende por a drenta i ku tin un manera pa demostrá esei. No ta kuenta ki no, e señora mi a hür un kasa kaye, e por bisa bo ki dia mi a yega, no. E mester ta un documento, un recibo, un papel, manera señora Nicolas a bisa den e prome segmento, cu ta un prueba cu bo a yega dia prome cu dia diestres di di november di aña 2025. Awo mi ke haci mi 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 status mental trankil pasobra mi ta tur nervioso cu polis ta bin haci control cu mi nan ta para un convoy caminda mi ta anto ami ke traha y mi mi no tin trabou. Pero mi ta koe mi jobnan. Ke mi tin ku hasi? E promé paso. Si den e kaso ei bo tin ku bo ta kai bou di e meta negoshi propio. Anto eri bo tin ku kuminsá buska bo akta di nasimentu, bo buena kondukta. Ora un di mei ku nos ranka sali, pasobra un di mei nos ta Bon notisia. Dia promé di mei. Promé di mei lo lansa e plataforma. Anto eri online. Tur kos ta bai ta online. Tur kos ta bai online. Anto e ora bo por kuminsá ku e registrashon. A kis pa online tambe, Germen, pa evitá ku bo ta haña bo ku aglomerashon di hende. Anto bo ta haña bo tambe kende ku tin miedu di yega. Pasobra tin un grupo ku tòg tin e miedu di, ai, mi ta. Tin un konvoi para patras. Sí, sí, bo sa, mi no ta konfia, mi ta, mi ta bai ayanan, anto mi ta haña mi na SDKK aya. No. Nos ta p'esei nos a kis pa e plataforma online. Despues lo tin un posibilidat pa e personanan bai na organisashonnan ku ta traha na ku migrante. Esei ta bai via afsprak. Esei ta pa esun ku no por deal ku e computer. Pero esei tambe lo wòrdu anunsiá despues. Pero awor aki dus bo ta buska tur bo informashonnan afó. Un di mei ora lansa e plataforma bo ta subi via di e website òf de website di servisio di atmishon. Of e website spesial di riba e lugá, bo ta bai kaminda bo por hasi bo petishon online. Dus bo mester tin tur bo kosnan digitalisá ya bo por upload nan. Men den e kaso di e persona ku ta ku e job aki, e tin ku paga su 635 òf ta seishen, e tin ku wak presis. E tin ku demostrá algun ingreso pa luna, un nivel? Den e kaso aki no. Si e ta ki, si e ta pidi pa e so, si e ta pidi pa e so, E ta paga su akta di nasimentu, su vòg, anto ku e deklarashon ku e ta lanta su mes negoshi, esei e ta upload. Dus bo ta yena bo nòmbernan, bo ta upload, promé ku bo por entregá bo ta kontestá e preguntanan ku minister ke hasi pa bini ku e maneho mas grandi. E pregunta ei no ta mará na bo persona, e ta bai den un database apart, anto e ta bira lokual ta yama metadata. Ke men di e no ta mará na nòmber, ta sifra so e ta. Bo ta primi bo boton, bo ta haña un prueba ku bo a manda un petishon aden. Despues di un tempu bo ta haña e prueba ku bo a entregá bo petishon, lokual nos ta yama ku piklient den boka di pueblo. Anto despues bo ta warda e desishon. Si bo tin tur bo kosnan, e desishon naturalmente ta positivo, anto e ora bo ta subi e website atrobe pa bo traha un afsprak pa bo bin tuma bo permit. Si e desishon ta negativo, bo por hasi un apelashon òf si bo no ke hasi un apelashon, bo por kuminsá kumpra bo ticket pa bai bèk bo pais señori. Pasobra bo no por keda, pasobra ora e fase despues kuminsá di kòntròl, Bo por haña bo den un situashon vervelend. Kada kaso ta uno riba su mes, pero den un situashon general, kiko por ta e motibunan ku e desishon ta negativo? De general, mi ta kere un motibu lo ta por si aka, por ehèmpel, bo hasi algu no muchu bunita den bo pais, anto e riba no por demostrá un buena kondukta mas. Anto e esei definitely ta un motibu pa bo Si durante mi estadia na Kòrsou promé ku mi a apliká mi a hasi algu robes, mi a bai será òf algu asina? Si. Nos lo e sistema ku ta bai usa pa prosesá bo pèrmit lo kon ta bisa meskos ku ora e lo ta connected E ta un link ku e ku e database nan ku. kaminda tin hendenan hasi kosnan fafelo den. Ke men di bo no tin ku bisa nos, nos lo kontrolá tambe. Ke men bo tin dòbel kòntròl, e kòntròl di bo pais di orígen ku bo mes ta bini kuné ku te buena kondukta, anto e kòntròl tras di kortina ku ta pasa ku e databasenan lokal. Ok, ok. Awo e desishon a resultá positivo, mi tin mi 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 permit pa un aña, anto den e tempu ei mi tin ku bai ora ei bai apliká manera kualke siudadano ku ke lanta un kompania. Bai Kámara di Komersio, einan mi ta haña tur informashon i mi tin seis luna pa mi hasi e trámite pa mi lanta mi kompania. Korektamente. Si akaso tin algu ku mi a pega, e ora ei mi por bin bèk bisa ei tin tal problema, no ta mi falta un kos ku mi mester Korekto, korekto. Awor, por ehèmpel, señora Nicolas, si tin hende ku ku e no tin un manera di demostrá kiko e ta hasi, kiko ta su trabou, pero den e bai bin aki di tantu kos ku a susedé, e tin dos yu ku ta bai skol. Ki ta pasa ku esei? Wèl, den e proseso aki, minister a pone èkstra énfasis riba mucha. Pasobra tin hopi mucha ku fuera di nan deseo, nan a bin aki nan. E mayor a bin ku den, nan no ta tin nada di bisa, nan ta aki, op gegeven moment Kòrsou a bira nan kas. Anto e ora pa e muchanan ei kasi nos ta duna e permit. E mucha mester naturalmente demostrá ke tambe ta tin aki nan promé ku diestres di novèmber tambe. Anto ku e ta bayendo skol etsetera etsetera. Anto e ta haña den e kaso spesífiko aki e muchanan ta bai haña pasobra nos no ta lo ta laga lòs na lokual bo ta bisa bo no ta bai chèk mas si e mayor tin sèn pa kria nan eigenlijk. Bo ta bo ta gaat ervan uit ku nan ta aki ku tur e tempu. E mayor tambe ta haña permit? Awel esei te kos e e esei ta bin riba e kada kaso riba su mes situation. Pasobra e punto di bista ta ku e mayor mester ta tra. Pero di un òf otro manera nan a survive tur e tempunan. Por ta e mayor ta bisa ami no ta traha pero mi yu tur dos esun e otro esun supermarket esun seke otro supermarket ta lokual nos ta bisa empaketá. Sí, sí, sí. Of mete un ruman ku ta manda sèn. Ku tin un ruman ku ta manda sèn. Algu, anto e kaso ei, teniendo en kuenta e dos yunan menor de edat, e chèns ta grandi ku nos lo duna e mayor tambe. Pero e mayor mester a bisa algu sí, di di un òf otro manera mester ta survive. Korekto. Ke men di esei sí e tin ku bisa. Anto por ta E ta bisa, Ya, lanta negoshi por ta p'e ta moeilijk, pero mi ta kere na Camara di Comercio tin hopi pakete di informacion y hopi guia pa e hendenan cu por lanta negoshi. Pasobra wak asina bo ta haci algo cu sèn ta drenta, ta eigenlijk un negoshi bo tin, ya. Por ta hendenan ta kere cu negoshi ta ora bo tin un fancy logo, anto cu bo sa tur, no, asina bo ta haci algo cu ta genera sèn. Tu negoshi bo tin. Anto eri bo tin ku bai legalisá e negoshi ei. Korekto, korekto. E ta sin duda un avanse tambe pa komunidat pasobra lo tin mas sèn ta bai drenta den den kaha di gobièrnu. Pero di otro un banda e pais mester biba organisá. Korekto. Nos mester sa presis. Anto mi no ta kere ku niun hende ku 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 ta riba kaya ke kana ke nervio ku mayan nan ta deport'é wak tur e desasternan ku a pasa na Merka ku famianan kibrá mayornan ta bai mucha ta keda mucha ta bai mayornan ta keda anyhow un desaster sosialmente papiando pero ta nos mes desishon den e kaso aki si asina nos ke biba òf si nos ke probechá e oportunidat pa hasi tur kos manera mester ta i otro kos ta Ku ta un opshon pa e trahadónan pa evitá abuso tambe. Pasobra hopi bia ora bo ta bou di un persona ku ta duna bo un jòb, pero e ta maltratá bo, anto bo bo ta ilegal, bo no tin nada di bisa, nan ta abusá di bo, bo no tin nada di bisa. Akinan bo tin espasio pa krea bo mes negoshi i pa hasi bo kos di un manera. I si ta pa un hende bo ta bai traha, bo ta legal. Bo tin espasio pa bo eksigí e derechinan humano i e derechinan laboral ku bo tin komo trahadó. Hopi bon ku bo ta bisa esaki, German. Pasobra esaki tambe ta ta un dje motibunan ku a minister a bini ku e maneho aki, juist pa e evitá mas tantu posibel e abuso laboral ku bo ta papiando di dje ei. Sí. Sí, pasobra tin hopi, tin hopi. Nos sa di hopi kaso di hende ku ta bisa, ya, ki mi por hasi? Anto e ta e ta hopi bia no necesariamente abuso no te no mester ta maltrato. No. E abuso por ta masha lif, pero ta abuso ta. Correcto, Y paga hende menos. Correcto, Por correcto. ehempel, Sí, tambe sí. ta abuso, sí. Nan ta paga kiko ku ta dos chipi chipi plaka, mm. despues ora abi traha pa andar dos cerveza. No, mi chef ta masha great mes, Sí. pero ta paga bo algo ku no no tiene nada de ver ku loke bo mester a gana den un kondishon normal. Correcto. Pero nos tin ku siña e kosnan ei ta abuso tambe. Anto e e loke bo ta bin pa hasi, e oranan di trabou, e kondishonnan di trabou. Tin mil i un kos ku ku e e e e oportunidat aki sigur lo ta uno ideal pa pa koregí den nos komunidat. Señora Nicolas, e parti ei por ehèmpel, mi si mi tin un trahadó pero ami ke firma, Pero e ta e ta trapa mi, e e e ta bai apliká, kiko ta sosodé? Pasobra nos tin hopi djesei tambe, no solamente pa imigrante, pero e lokal mes tambe tin bia ta ñe ku problema, bo ta haña bo ku e situashon kaminda tin ku ka tras seis luna bai bin, esei tambe ke men di tin doño di trabou gewoon ku no ke tuma hende den dienst, ku no ke para garantia pa hende, nan ke e lusten pero nan no ke e lasten. Den e kaso ku e migrante ta den e situashon aki, Eri e tin ku drenta den un palabrashon kuné van, ok, bo no ke para garantia pa mi, awor si mi bai lanta mi mes negoshi, mi ta outsource mi trabou na bo, bo ta willing? Si e bisa si, enton e ta si asina no. E ta bai lanta su mes negoshi na Hulanda ku a yama ZZP'er. Kaminda tur hende tin nan mes negoshi chiki chiki chiki, anto nan ta traha pa otro hende. Anto den e kaso ta esei emigrante tin ku hasi, lanta su mes negoshi, anto e ta bira consultant teori, anto e ta outsource su labor na e kompania ku no ke firma p'e. Si e ke keda di nan, pasobra es de vraag tambe, un hende sini ta bal la pena bo keda seka ch'e. Korekto, korekto. Tin un kos ku hopi hende semper ta puntra, no? Den e prosesonan aki, tin hende ku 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 ora ku tin un situashon di kontrol, por ehèmpel, E mayoria di bia e pió parti ta bai pa e inmigrante, e ilegal. Pero masha di ke bia a tende por ehèmpel di doñonan di trabou ku ta haña un sanshon pasobra nan tambe ta inkumpliendo ku lei. Sigur. E e manera den e maneho ku bosan ta bai hiba pa ora ku kontrol bini kiko kiko bosan tin intenshon tambe di pone e e e doño di trabou para responsabel pa loke e tambe ta bezig? Sigur. Esei lo bira despues ora dus henter e trayekto aki kaba, esei ta e parti ku minister ke bai invertí den dje pa tin mas hende pa hasi kòntròl, paso awor aki ta falta di hende tambe, e kòntròl no ta pasando mende mester mester a pasa, anto lo inkluí e parti di SOW tambe derbei. Hopi bia e dunamentu di but ta un tiki un tiki un tiki problema, so nos tin den nos leinan ainda but ta den Wetboek van Strafrecht, anto e tin ku kana e kaminda largu, pero mi sa si ku SOW ta bezig pa upgrade e leinan, anto e ora e but por bira un administrativo boete, anto e ora e ta e doño di trabou tambe por kuminsá haña su but mas fásilmente. Mi ta komprendé ku aki aya ta haña but, pero e kaminda ta largu, anto e doño di trabou sa. Nan sa, anto ta p'esei. Nan no ta wòri. Nan no ta wòri, pasobra nan ta mende ai. Ya, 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 si. Ya, esei ta e kos, no? Ku tin biaha no sin, ya, e ta, e ta komprendibel tambe. Tin biaha e doño di trabou tin ku kaba un edifisio, e no ta haña hende, ta bisa, bo sa kiko, mi ta kore risiko. Si. Si mi tin ku pag'é, mi ta pag'é. Si. Pasobra, ya, no tin modo di hasi. Señor Nicolas, tin un, tin un, e ora e parti di, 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 di du traha pa un hende tambe ta, tambe ta kla. E, e dokumentashon ta praktikamente mesun kos. Korektamente. Entonces si bo ta traha pa e hende, atrobe bo tin ku bo lesi bo huiswerk bin ku bo kosnan djafó, anto e ora e doño di trabou ta firma lokual nos yama e werkgeversverklaring, e garantieverklaring. Naturalmente, abo hopi importante si ta bo ta pidi pa meta di labor, Bo tin ku bai pidi bo cribnummer na ontvanger. Dokumentá òf indokumentá bo por pidi un cribnummer na ontvanger komo persona. Anto e riba esei tambe ta importante pa bo duna di konosé ku bo ta trahando seriamente anto ku bo tin intenshon tambe di duna bo parti bèk na pais. Ke men pa hasi e tramitashon bo mester tin bo crib number? Bo mester tin bo crib number, si. Ok. I den e kaso di, di, den e prome kaso Di e di esun ku tin negoshi propio? Trabou tambe mester bini ku su crib number, pero su crib number. personal. Personal. Despues ora e kanda su trámitenan e lo mester bai pidi un cribnummer pa e kompania tambe. Pero esei ta bini den su di dos fase ku e el henter rondó di e lantamentu di e lantamentu di e kompania. Korekto. Esaki pa hasi e ora ku bo ta bai trampa un hende bo mester bin ku bo cribnummer Personal. Pa hasi pa hasi e e E trámite. petishon, e trámite. Korekto, korekto. Anto ta bon pa bisa German despues ora nos lansa E website y awor aki caba via nos medianan social, Instagram cu Facebook, tin detayadamente tambe pone kico tur e hende mester depende cua meta e kispe. Ok, ok. Ke men dia prome di mei e plataforma ta disponibel online, e ta wordo lansa. Anto einan tin tur e informacion cu un persona ta rekeri. Correctamente. Y mi ta supone cu tin toolsnan den e den e plataforma cu si mi no ta comprende un cos unda mi tin cu bay. Correctamente. Mester tin un cuenta bancario? No, pasobra hopi indocumentado no tin ben cuenta bancario. Ke men di bo por bay, di mes bo tin cu paga si, pero bo por bay gewoon stort e cen na banco. Dus esei tambe nos a papia ku tur e diferente bankonan pa nan ta na altura. Kiko ta biniendo? Nos lo bai duna mas informashon over e diferente posibilidatnan di pago tambe. Ke men di pa e kuenta bankaria, pa e pagamentu, esei no ta problema. Bo no mester iche, anto tin manera pa paga. Pero si mi ta bai esei mi ta kere ku ta skapa un tiki di e teritorio di inmigrashon, pero en todo kaso Camara di Comercio, si mi ta bai lanta un eenmanszaak, mi mester tin un cuenta di banco pa draai e compania. Pero e bo tin bo permit caba? Si. Anto si bo tin bo permit, e ora si bo por bai lanta bo cuenta di banco. Ok, ok. Pasobra tin bia banconan ta haciendo un tiki moeilijk pa habri cuenta nobo cu kico, vooral pa stranheronan, en fin. Awor esei e inter e plataforma aki ta konta pa tur nashonalidat? Sí, nos lo tine na e kuater lenganan. Pasobra ta dos kos. Nos ta bai lansa e website ku tur informashon. Esei lo ta na spañó, ingles, papiamentu i hulandes. Anto despues bo tin e parti kaminda bo por hasi e e petishon. Esei nos lo ta bai kuminsá na hulandes ku spañó. Anto despues nos lo traduciele tambe na papiamentu ku ingles. Pero dor di e diferente kos ku tin ku hasi na lastu momento, sierto kos nos no ta bai logra pa hasi mene. Nos tabata ke shen shen, pero despues di un i mei, den mei ei, e lo sosode. Ok, perfecto, perfecto. Señora Nicolas, pa nos conclui, tin un, tin un, un, con ta bisa, un item, un renglon cu nos no a papia di dje, cu ta, por ehempel, e pensionadonan, cu semper tabata eh, menciona como pensionado, cu mi ta bin, ma baha cu pension, anto mi ke bai sosega mi curpa den e resto di mi vida, of pa un temporada mi ke bin Corsou pa haciele. Ki, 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 con esey ta bai? E pensioen, anto mi ta magina mi ku e pregunta ta los for dje proyekto. Gewoon den su tot. E no ta kai den e proyekto. Pasobra si tin un pensionado ku a bin biba sin sin regla su kosnan, pasobra e ta bai bin bai bin bai bin, esei no ta problema. No, pasobra nos tin un grupo grandi ku no ta biba ègt na Kòrsou. Nan tin mene un kas aki nan òf nan ta bin serka yu, anto nan ta bin regularmente, nan ta bai bin bai bin bai bin, mene Herman a bisa. Anto tin tin permit. Tin no tin permit, depende kuantu tempu nan ta kedando. Esnan ku tin permit, mayoria bia tin nan kosnan areglá. E problema ku e penshonado ta ku ta e seguro médiko. Ta hopi bia ta un opstákulo pa nan bin establesé aki na Kòrsou. Dor ku. Seguro no ta kubrí pa edat. E seguro ta mester ta un seguro privá, anto mene bo mes ta wak e asina bo pasa un sierto edat e seguro privá no ta tuma bo mas. Ya. Ma esei ta un problema. Sí, sí. E hendenan ku ta ku ta pidi permit komo invershonista, ku esei tambe mester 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 kai den e proyekto òf esei ta. No, eseinan tampoko no ta kai den proyekto pasobra nan ta reglá kaba. Nos no tin invershonista ilegal. Ilegal. Pa kilo bo ta ilegal e ora ei? Ya, ya, ya. Hendenan ku ta ilegal ta mayoria bia pasobra sierto parti no ta den nan man. Mene esun ku ta trahadó e ta dependiente di e doño di trabou. Si ta willing pa regla e parti di trabou si of no. Ke meni mayoria bia hendenan ku ta indokumentado no tene nan den e segment Alto. Tene nan den e segmento mas abou di den nos komunidat. Sí. No, paso antes tabata tin hende ku ta bisa, no, bo sa kualke kos, bo por bini, bo ta haña, bo ta pidi un permit komo inversionista. Sí, esei ta keda gewoon. Ke montante awendia nos ta papiando pa invertí? Komo inversionista e tin tres kategoria, bo tin esun ku ta hasi invershon te ku mitar ton, Esun ku ta tres kuart tòn, anto esun ku ta riba 1.5 mion. Anto e depende kiko bo invertí, kuantu tempu bo por keda. Dus nos ta wak hopi bia e invershonista ta kumpra un kas akinan òf ta bai lanta un negoshi. Anto si e ta mene kumpra un kas pa seis tòn, por ehèmpel, pero e bo bisa e ta kai bo e promé tir di sinku tòn. Anto e ora e por pidi un permit pa tres aña. Esei mayoria bia inversionistanan ku nos ta wak, ta hendenan ku ta kumpra un kas, un di dos kas aki dana, nan ta pidi e permit, ya nan por bai bin mene nan ke. Mene nan ta por ta kaminda nan ta biba, e wer a bira malu, nan ta bisa, ey bo sa, ban Kòrsou. Kumpra nan tickets, nan ta bin pasa un par di luna aki dana, despues nan ta bai bèk. Well, mi ta kere ku nos a kubri basta. Tin algun aspekto ku nos a laga afó? No, si no, mi ke nos a kubri tur kos. Tur kos. Bon, mi ta spera ku nos por a duna sufisiente informashon riba un tema ku en bèrdat ta nesesario den nos komunidat i mi ta suponé ku despues di e proseso aki ku lo bin e temporada di kontrol e ora ei No tin masha kos di hasi paso tur hende mester atendé e yamada aki pa legalisá su status, esnan ku no tin'é, i mi ta kere ku ta un bon oportunidat tambe pa doñonan di trabou ku tin hende ilegal probechá di kane kaminda i hasi e situashon manera mester ta. Un danki spesial na señora Shareska Nicolaas pa e bishita. Un plaser atrobe, señora Nicolaas. Hopi éksito ku e proyekto i nos ta keda pendiente pa dia promé di mei. Danki. Dia di, dia di labor, por cierto, dia di trabou. Es verdad. Será un placer tambe di por a comparti cu bosan un programa mas. Te na nos próximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi, Corsao.